Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 1 ciq 2 ciq kèní 8 ciq høq cv̀nshàì nø pvlacè nònggùn lushvlv́m wàí. Wenv́n nv̀mlat ni taq shini mvgá dvgvp Magdala Mari nø lóngdø̀ng dvgv̀m yv́ng svng shá mvgá gá dìá mì kvt dvgv̀m shø lónggø̀m vlúshaq í da we svng yv̀ng bǿà. Wekvt ang kvlvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shóngshì we koqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø dvgv̀m kèní angmaqí vkàngpè svng lùapmà kayv́ng gv̀lapmà we nøngmaqí mvsháì wa angní lvngà svng dvtáòe. Wervt Piter nvng koqcv́n wepè búngá mì nø dvgv̀m svng dìá mì. Angní lvngà tiqdø kvlvngá mì we koqcv́n wepèí Piter svng dvjun bǿà nø dvgv̀m svng ang vzv̀ng tuqá mì. Ang ngúshì nø dvjaqò nìnø laqtun rì nø laqtun rì wa vyv́rshì we yà ngòe. Inìgø vdùngrv́m svng nø ang mvgùng. Simon Piter nø ang mèpvng tuq ráì kvt lóngdø̀ng dvgv̀m vdùng svng gùngá mì. Wekvt laqtun rì wa vyv́rshì da we nvng Yesu vgo mø̀ò we paqzit dùng gø laqtun rì nvng tiqyv́ng ø mø̀í dø rvdorshaq shvnvng zin we svng angí yà ngòe. Dvgv̀m svng vzv̀ng tuq bǿì we koqcv́n pè gø gùngá mì nø yv̀ng bǿà kvt kv́m bǿì. Mòngkà tashìnøng we gǿ rvt mvdv̀m gvray shvmv́n jejú laq tuq daq.